Hello ripengrang, Dalop channel-ona rimchaksotaia. Ia video interesting ong·na gita am·enga, na·simang bon·e niangna gita man·gen. Ia video anga na·simang Area 51-ni bidingo aganatna am·enga. Ia topic-ni bidingo angni subscriber-rangoni saksa ia video-ni bidingoba ba ia topics-ni bidingo, ian Area 51-ni bidingoba na·a video tariatrangbora inenba agana. Uni gimin anga research ka·jok, net-rangniko, Google-rangniko research ka·enba, da·ode dake seenba na·simangna ia topics-ni bidingo research ka·man·jok. Da·ode iako anga na·simangna ka·sin ka·sin dake ia video chu·gimik aganatgen. Jekon research ka·e man·aha anga na·simangna aganatgen. Uni gimin ia video-de dakplede ro·joa, kan·dikagen, bon·e niangna gita man·gen. Area 51. Area 51 ine aganengon ianode alien-rangko rim·e donana. Uamangni bidingo research ka·engana. Alien-rangni spaceship-ko US Army-rang rim·enba uano research ka·engana. Scientist-rang sandianiko dakengana. Aro alien-rang uano dongana. Manderangming alien-rangming grongenba uno adita research ka·anirangko dakengana ingipako knaa. Bang·a manderangan knaenganok Area 51-ni bidingo. Haida saobarangde knakujaenggen, Area 51-ara maia mamingkoba ma·sijaenggen. Diba ia video-ko niangbo maikobade ma·sianggen. Area 51-ara maia, an·ching hai ia video-o bon·e niangna ba ma·siangna. Area 51-ara aganatna ian US-rangni secret military base ong·a. Ia Area 51-ara bano donga, United States of America-ni Nevada, Lincoln County, uan Rachel-oni kilometer 48 ong·e chel·gipa ge·sa a·gisi gnang. Ua a·gisini jatchio ua secret military base-ara donga. Jekon manderangna uiatjachim ia military base-ko. Indiba da·ode iko ma·siaijok. Skang bilsi 50, 60-rangna skang iako darangnaba uiatkija ua military base-ko US-ni Air Force-rang tariaha. Skangode ma·sijachim, indiba da·ode ma·sijok. Uni giminsa da·o anga na·simangna video-koba tariatna gita man·enga. Uano ia Area 51-ni bidingo adita golporang donga, agananirang donga. Internet-niko search ka·genchim ong·ode na·simang dakple bang·e ritchani ritcha golporangko knana gita man·gen, nikna gita man·gen. Uandake YouTube-rangoba video-rangko tarianiko nikna gita man·gen. Aro movies-rangkoba taria ba film-rangkoba taria Area 51-ni kosako. Area 51-ara manderangni aganani gitade alien-rang uno dongana. Uara maiba dakgipa biapna, uno manderangming alien-rangming golpoana, aro alien-rangko rim·ana, rim·enba uno donenba research ka·engana, aro alien-rangni spaceship-rangko rim·enba uno research ka·anirangko dakengana, a·gilsakni scientist-rangara inenba agananirangko daka. Dingtang dingtang golporang donga. Ia golporangara kakket ong·amo ong·ja, an·ching ia video-o uiangna gita man·gen. Da·sio aganatgimin gita Area 51-o ge·sa US-rangni military base gnang, ian secret ong·gipa base gnang. Iara mingsa secret ong·a, jeonan ramram manderang re·angna gita man·ja, jeonan nangchongmotgipa ua biapona re·angna man·gipa mangmang manderangsan re·angna gita man·aia. Uanonade darangba re·angna gita man·ja. Uni gimin ramram mandenade uan restricted zone ong·aia, restricted area ong·aia. Nangchongmotgipa manderangsan napangna gita man·aia ua chinade, military base chinade. Deba 2019 bilsio saksa bilsi 21 ong·gipa panteara maiko dakaha, ua a·gisio mingsa music concert-ko ong·atna gita aganaha. A·bachengode ua jok maiba dake program-ko ong·atnasa am·achim ka·dinge rona gita. Uni ja·mano FBI-rang uni nokona re·baenba uko sing·anirangko dakaha, bang·a advice-rangko on·aha, unon ua music concert-ko ong·atna gita aganaha. Unon sak 6000 manderangni gita ua music concert-o attend ka·aha, deba ua music concert-o attend ka·giparang darangba ua military base-china re·angna gita pa·jaha aro napangna gita darangba nangnikjaha. Uni gimin darangba uno mamungkoba ma·sina gita man·jaha. Ua bilsi 21-ni bi·sade ua me·asade maiko aganachim ua music-ko concert-ko organize ka·gipade, na·simang unona re·babo alien-rangko nina man·gen inenba nikna gita man·gen inenba aganachim. Uarangchi napenba, deba uko dakjaha. Una skang mangmangsan ua music concert-ko ong·atna skang mangmangsan, sal 10-rangna skang mangmangsan, saksa YouTuber aro saksa badik ua restricted ong·gipa zone-oni adita ning·achi ong·ahana. Uko rim·aha. US forces-rang rim·enba uamangko jail-o chipataha. Uni giminsa haida ia concert-ni somoioba darangba ua secret ong·gipa military base-ona napangjahakon. Da·ode niangna. Iara restricted area ong·a, darangkoba napangna gita on·ja uchina. Maiba dakgipa dongbebeama, maini giminsa uchina napangna gita on·jaha. Orake mai dake ia Area 51-ara a·bachengaha, aro iano mai dake secret US-rangni military base a·bachengaha, na·simangna iano on·tisako aganatna. 1950 bilsirango US-rang Soviet Union-rangni nuclear weapon-rangko tarianirangko nirikina inenba spy aircraft-rangko dingtangmancha kosakchi bilenba Soviet Union-rangni a·ani a·songni kosako aeroplane-o ba flight-rango bilenba maiko dake uamang photo ka·achim. Ua Soviet Union-rangni military base-rangko nirikianirangko dakachim, spy ka·anirangko dakachim. Indiba uarangko Soviet Union-ni mainena ia missile system, defense system-rangara detect ka·aia. Detect ka·ode identify ka·enba ua US-rangni aeroplane-ko ba flight-ko goe galaia. Jegita dakenchim ong·oba radar-o uamangko trace ka·enba goe galaiachim. Uni gimin ia America-rangara maidake ia Soviet Union-rangni nuclear weapon dingtang dingtang tarianirangko aro military base-rangni bidingo maidake study ka·na gita man·gen, maidake nirikina gita man·gen. Ianina uamang jegita joton ka·oba man·ja, uamangni aircraft-ko goe galaia, pilot-rang siaia, army-rang sianganirangko nikna gita man·aiachim. Uni giminsa 1954 bilsio uamang mingsa aeroplane-ko tarina gita nangnikaha. Aeroplane ong·ja, iade spy flight ong·a. Jeon saksa pilot ma·mang gadona gita man·aiachim. Ua flight-ko ba aircraft-ko U-2 inenba minga. Uko tarina gita a·bachengaha. Tarijok, uko tarina gita uamangara badia biapko select ka·ana, baseahana, uan Area 51-ko baseaha. Ua Area 51-o dingtangmancha US-ni Air Forces-rang base ge·sako tariaha. Je base-kon secret military base inenba da·o aganna gita a·bachengaha. Dake ua secret military base-ko uno tariaha, tarienba U-2 gitalgipa uamangni aircraft-ko America-rang tarina gita a·bachengaha. Maini gimin uano secret ong·e uamang tariaha, jedakode Soviet Union-ni spy-rang, nirikkigiparang aro ramram manderang ua biapni gimin mamungkoba ma·sijawa. Uanona re·bana gita man·jawa ramram manderang. Ianina uamang donuao dakna gita, tarina gitasa America-ni Air Forces-rangara ua biapko baseaha. Maina uan a·gisi jatchio ong·a, darangba uanona re·bajawa, uani bidingo darangba ma·sijawa. Uno tarijok, tarini ja·mano mai ong·aha? 1955 bilsirango aeroplane-rang, ramram aeroplane-rang gipin a·songchina bilangenga, passenger-rangko gate bilanggiparang aro ramram military aircraft-rangko bilgiparang, uarangara bilna gita a·bachengaha ia Area 51-ni kosakrango bilanirangko dakaha, uarang gita bilangaha, bilangon uamang 1955 bilsirango kosako ching·e bilgipa bosturangko nikaha, badake maiba dakgipa uina man·kijagiparangni bilako nikna gita a·bachengaha. Unon uamang aiao inmanjok, jagok man·jok. Jagokenba manderangna agana gita a·bachengjok. Salgi kosako chinga da·alde inenba pilot-rang agana gita a·bachengjok. Maiba dakgipa flying object-ko nikaha. Jekon uanonin a·bachengna gita a·bachengaha je ian unidentified flying object, UFO-rangko nikani a·bachengaha. Pilot-rang salgi kosako ma·sina man·kijagipa bilgipa bosturangko nikna gita a·bachengaha. Unon uamang chanchina gita a·bachengaha, haida ian alien-rang ong·akon, alien-rangni airship-kon ba spaceship-kon, iarangko chinga nikaha inenba an·tangtangni je nikgipako uamang banae kattarangko agana a·bachengaha aro senarang a·bachengtokaha. Uanonin da·ode mai dakaha, gimikchin gipangtokaha. Area 51-de secret biap ong·a, alien-rang uno donga, alien-rangming, manderangming secret dingtangmancha base donga, uno research ka·enga dakerang dingtang dingtang dake golporang gipangna gita a·bachengaha. Iani bidingon US-rangde ma·siengachim. Iani bidingo US-rangde ma·sienga. US gimikande ma·sija, uan US Air Force-rangde ma·siengachim, beben uamangni gital aircraft tarigipa U-2-kosa uamangde nika inenba ma·siachim. Indiba iako public-rangna uamang agana gita man·ja, uni gimin uamang chrip chrip dongaiaha. Maina ian secret ong·a. Darangnaba agana gita man·ja, donuao tarigipa aircraft-sa ong·a. Ua aircraft-ara maidaka 70,000 feet a·aoni chuao bilna man·a U-2 aircraft-de, jean US-rangni tarigipa. Indiba ramram aeroplane-rang, jean passenger-rangko salgipa, gatgipa aeroplane-rangde feet 10,000 chuesa bilna gita man·aia. Dakemingde military-rangni ramram aircraft-rangara 40,000 feet chuaona mangmang bilna gita man·aiachim. Ramram military aircraft-rangde 40,000 feet chue bilna gita mangmang man·aia. Uandake ramram aeroplane-rangde 10,000 feet chue bilna gita man·aiachim. Indiba ia U-2 spy plane-de jekon US-rang tariaha, 70,000 feet chuao bilna gita man·a. Uni giminsa je ramram aeroplane-rangko bilenggipa ba chalaienggipa pilot-rang aro ramram military-rangni aircraft-ko chalaigipa pilot-rang kosakchinio nikaton ua U-2 spy plane-kosa nika, aircraft-kosa nika, aro uko nikon uamang name ma·sija mai uara. Uni gimin uamangde chanchiaijok, darangba dakgipako tarigipa dongja, indita chubate bilna man·gipade dongjani gimin, darangba uijani gimin. Mangmang US-ni Air Force-rang mangmangsa ma·siani gimin ukon alien-rangni spaceship inenba uamangde chanchina gita a·bachengaha aro manderangna ukon tol·e tol·e banai banai dapenba manderang agana gita a·bachengaha. Uanonin da·sio aganatgimin gita US-ni Air Force-rangba iani bidingo manderangna agana gita man·skaja, secret ong·ani gimin mai dakaha? Mai ong·aha? Iara da·ode ka·sin ka·sin giproroangna gita a·bachengjok. Area 51-o ge·sa US-rangni base gnang, uano scientist-rangming, alien-rangming agangrikenga. Scientist-rang alien-rangko rim·enba uno research ka·enga. Spaceship-rangko uno donenga, alien-rangni aro uno rim·enga aro research ka·enga inenba agananirangko dakna gita a·bachengjok. Uandake ia golporang a·gilsak gimikchina gipangtokaha. Indiba iara expose ong·manjok je iara mingsa Area 51-ora US-rangni military base gnang, secret military base, aro uano U-2 aircraft jean 70,000 feet ong·e chue bilna gita man·a. Iako skango taria inenba da·ode gimikan ma·sina gita a·bachengtokaha. Area 51-ni bidingode iarangsan. Na·simang ia video-ko maidake nika? Na·simang namnikenchimode like ka·atbo, share ka·atbo, aro subscribe ka·eba donatna gita man·gen. Ia video-kode inon dontoainok, nisoanina mitelbea.